Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu saluhutna angka raja ni tuturnami, hulahulanami raja i Sidauruk, suang songon i ma tulangnami raja i Gultom, songon i ma nang di natuatua ni huta, dongan sasarikat ni dainang on. Hami sian hasuhuton mandokkon mauliate godang amang di naung singkop i ma di adat parsaurmatuaon ni dainang on. Nunga singkop be sude, nunga simpul be amang, mardalan do uli dohot denggan marhite angka tangiangmu amang raja inang soripada. Hami asa singkop sude adat i, hombar na pinungka ni ompunta sijoljolo tubu. Nian ingkon jolo sian tonga ni bagas do hamu amang raja inang soripada. Alai nunga mangelek hami tu raja i. Las di alaman on ma huadopi hami hamu, husomba hami hamu amang raja. Jadi on pe amang, mangarade ma parjolo i ma raja i hulahulanami Sidauruk. Mangarade ma raja i. Gabe. Borhat ma hita, tasomba ma hulahulanta tulangmu. Borhat ma. Ndang pola, ndang pola musik. Ho. Nggak diangkatnya juga. Sada-sada. Parjolo ma jo hulahulanta Sidauruk. Sada-sada. Dohot angka namborungku. Las ma roham tulangimu, otik so sadia. Nunga dipasada be nangkin amang. Nga dipasada, nga isi sude. Nga disi, isi. Na uli ma. Pos ma roham tulang. Na uli ma amangboru. Tangkas diboto hami. Dolok i do, dolok on. Songon i, songon i, songon i do sian on. Gabe. Na rohanami amangboru. Ala hami tulang pamurung Sibulungbulung. Gabe. Di apala parmonding ni ibotonami. Tangkas diboto hami pansari do amangboru ibotonami on. Nian, ndang apala mangainton ngadol hami. Gabe. Ala diboto hami do, tarlumobi tu hamu berenami helanami. Patangkas hamu annon, diboto hami na mangido ma hami, nanggo pala lima rante ate. Nai hauma. Pos roham. I do amangboru. Nga isi tulang, nga isi dohot bona ni durian i pe nga isi sude. Nga isi dohot rambutan amangboru. Gabe. Na uli molo dung songon i, pos rohanta, tarlumobi hita tulang. Pos ma roham tulang. Nga pos rohanta. Balga-balga dibaen, apala ibeberenta ma. Kan? Jalo hami ma dengan ikhlas. Pos ma roham tulang. Olo. Alai songon on hatanami tu hamuna. Nian diboto hami. Hami tulangmu nang pe Sidauruk, Simalungun do hami. Alai apala on, nangkin pe nga hudok, dolok an, dolok on. Songon i sian i, songon i do nian sian on. Molo dengkenami naung sahat ma amangboru ba. Gabe, gabe, jala horas. Dohot aek sitio-tio ate. Asa tangkas diboto hamu, ai ua do so maradak hami tulangnami Sidauruk on. Hoi manjalo, i pe manjalo. Dagudu, i do kan? Gabe ma tulang. Ndang hami amangboru. Gatap ma gatap, gatap ulang pada ulang. Manangkap mardua tangan mambere nami ulang. Jadi halani on, ra do hanami mambere anggo molo songon i dos tahinta, dijalo hami ma dengan ikhlas. Ate, amang uda jabat. Toe ma, pasahat hamu ma. Pasahat ma. Siuk tulangta i, siuk na tulangta i. Olo. On ma na pinungka ni borumuna i tulangimu. Asi sude. Apa, apa, enak tong tuh, deh. Olo. Las ma roham tulangimu. I do. Mulak ma hamu tuson. Mulak ma hamu. Sai taadopi muse tulangta Raja Gultom. Son ma jo hamu. Son ma jo hamu namboru, tuson ma jo, asa sae-sae ma jo kan. Jadi, painte hamu jo, adong otik bah. Tu hita, Sidauruk, tulang ni berenta. Diboto apala, diboto halak i do hita na naeng marmotor ate. Marmotor on olo do i maminggir-minggir, lasi do dalan na manopi-nopi. Gabe, gabe. Ndang tarliat halak i minum bir, nanggo pala minum kopi. Minum kopi ma hita nangkiningan ate. Gabe, gabe. Dok na minum kopi ma ate. Gabe. Na uli, na uli. Na amang Jabat, baen jo hata kopi, bah. Jolo simpul ma tu Gultom. Boi, santai ma tutu, asa jo, asa tor singkop, singkop jo tu Sidabutar. Dijalo nasida songon pasituak na tonggi di dalan. Minum te annon angka tulang i. Gabe, pos, pos on tulang. I do. Daong, daong. Asa tor singkop-singkop jo sai, sai. Jadi gabe ma. Jadi tulang, di hamu Raja i Gultom. Tulang na burju. Dison hami angka beremu, na pinobusmu do hami tulang. Tung songon dia pe annon dalan nami marsomba. I ma di acara na hupatupa hami songon singkat ni i ma angka hombung, pasahaton nami ma tu raja i, i ma daon sihol. Las rohamu tulang. Tadopi ma tulangta, tapasahat. Baen las roha ni tulangta. Eda. Dapot hamu. Siuk hamu tulangta i. Ompu Sanggang. Ompu Tio ma. Olo. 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 Dorap hamu dompetmuna i. Pasahat hamuna ma. Olo. Sude pomparan ni Ompung Tio ma, maju menghadap tulang, berep-berep kan. On nama, parpudi. Ama. Las ma roham tulang, nunga hupasada hami disi. Olo. Jadi, santabi jo tulang. Ala hubereng ma tulang. I do molo songon hami sian tulang Gultom. Molo tung ro pe ho manete ilu babaenon nami. Rohamu mengkel las do roha nami. Dia pe na pinasahatmuna, asi ma roha ni Debata, sai dipasupasu Debata ma di angka tangiangta. Songon i ma sian hami tulang Gultom, mauliate. Gabe ma tulang, annon pe mangampu hami annon tulang. Jadi, tadopi ma muse, bege hamu, tadopi ma muse raja ni dongan sahutanta, natuatua ni huta, pasahathon pasituak na tonggi tu raja ni dongan sahutanta, pasahat hamu ma. Ndang pola, ndang pola musu. Pasahat. Ai baen do dokkon, molo dipatangkok hulahula dohot tulang, taruli do nang natuatua ni huta ninna. Ai do da amang da. Ai baen na hudokkon nangkin holan aha do baen na ningku amang da. Hurang komunikasi tongkin on. I do. Mama, dapot ma. Olo, sada pe hasahatanna, sada pe hasahatanna. Baen ma. Nasida ma annon marbagi. Ate, las ma rohamu ma. I do. Mauliate ma. Nunga sada be sude. Nasida ma annon masihani, masiaturan. Gabe ma amang raja ni huta. Songon dia ma muse amang. Jadi, nunga dipasahat hamu songon ungkap hombung, daon sihol, laos taruli natuatua ni huta. Laos songon i ma ingkon dohonon do tong hata mauliate sian hulahula Sidabutar. Jadi mauliate ma di Tuhanta di partingkian on, i ma partingkian luluan naung saur matua. Tangkas dipaihutihut hami mulai sian nantoari, denggan mardalan mulai ulaon i. Anggo asli ni adat Batak na ingkon jolo dipataru tu parbandaan amangboru nami, baru na mardalan di angka adat sisongon on. Alai mangkawit ma hita di angka tingki mardomu di angka situasi nuaeng. Prokes, tung pe ialaman dibone hamu hami angka hulahulamuna, tulangmuna nang natuatua ni huta. Las ma roha nami disi, anggiat ma marhite tangiang nami tongtong hamu di bagasan dame dohot las ni roha. Tung tataruhon inanta na tahaholongi on. Nunga dipasahat hamu songon ungkap hombung, sai ma tutu songon tugas Ari-ari ni iboto nami. Hata ni na matua na mandokkon. Bagot na marhaltin na dolok marrobean, horas ma di hami hulahula sidauruk na manjalo. Suang marali ma di hamu singkat ni na manganean. Sahat solu na bontean di Tigaras nunga dipasahat hamu songon singkat ni angka hombung tu hulahula sidauruk, sahat ma hita panggabean, sahat parhorasan, sai tongtong ma hita dirawati Tuhan. Mauliate. Gabe jala hata mauliate do be kan, Amang? Gultom nama tong muse. Gabe, gabe. Jadi,